Salibonani muli yonke eZimbabwe ninjani? Mina ngokuzalwa ngizalwe eCholocho. Ngizalwe eCholocho kosiphepha. Igama lami nginqoba izithandlovu. Bafowethu ngicela usizo kakhulu ngoba sengihambe izinyanga nabaprofiti neziyoni. Sengikhathele ngoba laba bantu mangifika bathi abakwazi ukungisiza, ngicela labo omen of God abakade kwazi ukusiza bafowethu bengisize. Ngicelani usizo, ngiyacela sihlobo zami. Khonapha ngikhuluma so sebengaqhamuka ngoba bahamba lami la enkhona bahleli bekhona. Mina bengumalayitsha since 2006, 2005, 7, 8. So 2008 ngaqala ke isigumaguma. Ngiqala isigumaguma 2008 abangani bami babengichaphisela abantu. Namba sebefikile. Sebekhona. So abantu abangani bami babengichaphisela abantu. Bathi hayi mngani wami akula mali selihlaya uzosijoyinela isigumaguma. Hayi ngiyacela shuwa Nhlanhla unganitshayi. Ngiyacela unganitshayi. Nawe naSipho ngiyacela unganitshayi. So abathi iselihlaya sinamali. Unganitshayi ngiyacela. Unganitshayi. Ngajoyina isigumaguma 2008. Isigumaguma 2008. Bafowethu ke sasiqala senza into ezithe pheceleze. Bafowethu mfukhuluma iqiniso ngoba la bantu bakhala bathi basegangeni bacela ngibahambise emzini yabo, abanye bathi bacela ngibahambise ngibo. Anjani ngiyacela manje bakithi awumehlule unganjani ngisacela uxolo. Bathi bacela ngibahambise ngibo bafowethu. So sasirepha abantu endleleni sibathathele izimali. Ngiyazi ngakurepha ngakubulala buhlungu ngiyazi. Unganjani sibarepha sibathathele izimali, abanye sibabulala sibajikele emfuleni. So bakhala bathi bacela ngibahambise ngibo. Bafowethu ngicela umuntu ongangisiza noma ngabe mbani noma ngabe imalini ayifunayo ngiyayibhadala. Endlini akusahlaleki bafowethu. Sebehamba nami baqalisa besendlini bendlanda endlini. Manje endlini akusahlaleki sengihlala esportini bafo. Ngise-Bridge ngisiza lo saseCholocho ngiyacela bafowethu. Ngiyacela sengihluphekile. Ngihluphekile kakhulu bafowethu ngicela ningisize. No uzokwazi ukungisiza noma yini ayifuna ngiyayibhadala. Ngineplasi lapha lokhu. Ngiyacela bakithi. Ngiyacela nihlulu unganitshayi. Ngiyazi iplazi leli angalithenga ngemali yakho. Le moto zonke siyazi akubambi ngiyothenga ngemali yakho. Unganitshayi bakithi. Unganitshayi. Namba sebefikile bayanhlupha bafowethu ngicela kabinyanga engangisiza bakithi imbulu eZimbabwe ndrokumbiro batsiro. Bathi mbathathe mbahambise ekhaya. Ngiyazi ngicela uxolo bakithi. Sengihambe inyanga zonke ezidumileyo akula nyanga engangisiza.